twashaka twibutse mwebwe mwese mwitavye ibikorwa uru rubanza rwatuzindukanye. Nisekeza ryo guhimiriza urwaruka ruri mu mashure ku nyifato nziza, irondoka rijanye n'amagara meza, kwirinda sida n'ikiza ca coronavirus. Iryo sekeza rikaba ryatunganijwe ku civugo ingeso nziza ego, ingeso mbi oya, kubwa kazoza kanje keza. Dukengurukiye mwebwe mwese bavyeyi mwese mwitavye iki gikorwa, kubona mwahevye imirimo y'uno musi kugira mushigikire urugwaruka rw'igihugu cacu. Turabakengurukiye mwebwe mwese mwadushigikiye kuva dutangura iki gikorwa mu gisagara ca Bujumbura. Rwaruka mwese mwitavye uru ruganda kugira mushikire ako kazoza keza bizobavako. Nuko mwebwe nyene rwaruka muha intumbero ubuzima bwanyu. Umwe wese yihe ihangiro y'ico ashaka kuba muri kazoza, inzira nziza yofata kugira ngo ashikire ivyo yifuza vyiza vyo mu buzima bwiwe, mu buzima bw'umuryango ndetse na kazoza k'igihugu camwibarutse. Vyose bikaba bizoba uko mwebwe nyene mubishatse. Tubahanuye kwirinda kujana nyabahururu. Mwamena ntaryo mwibuka ko izo zibika zaramagi, kandi buke buke bukomeza igihonyo. Nimwinegesere rero kugira ejo muzoshike mu bigero muri abantu n'iteka n'ibanga. Muvyifashemo neza, ejo aho bukera nimwe muzoba muri ngaha turi. Twifuza kuzoraga igihugu abantu bazima kandi bateguwe neza. Nimwame mufata nka nkama impanuro muhabwa n'abavyeyi n'abarezi n'abajejwe intwaro. Turabasavye dushimitse ngo mushishikare gukunda ishure, mwige gushika mu minuze. Urupapuro rw'umutsindo niwo mutahe wa kazoza kanyu, mwebwe rwaruka rw'ubu. Kukaba nkako abarundi ntitugishobora gutungwa n'isuka gusa, isi yaraze. Abariko bararuka ubu rero turabararikira guhindura ingendo muri vyose na hose, mukabona kure mugategura iyo muja hakiri kare. Rwaruka mwese mwitavye ibi bikorwa, ndabateye akamo ngo ntimuhemukire imico runtu, imico n'akaranga k'abarundi. Nimwirinde cane cane guhurumbira ibihenda amaso n'amaronko, kunywa ibiyayuramutwe, amarigara n'ibindi bibakwegera mu kaga, bikaba ari navyo bibazanira amabi menshi. Umugera wa sida n'izindi ndwara zica mu bihimba vy'irondoka, inda z'ishushu n'izindi ngaruka mbi mutayobewe. Ikibanza c'urwaruka kiri mu mashure no mu bikorwa vy'iterambere. Rwaruka muri vyose na hose murabaza umutima imbere yo gufata ingingo, muhanuze abavyeyi n'ababakurira. Murame mwitwararika guhanuza abavyeyi n'abajejwe amagara y'abantu muri ivyo vyose bibateye amadidane mu magara yanyu. Mufashe iyo ngendo yo guhanuza, nta na rimwe muzigera mugwa mw'isanganya. Nashaka kugaruka ku ngaruka mbi zituruka ku kunywa ibiyovyabwenge. Bibononera amagara yanyu cane cane mu mutwe. Umuntu nawe amaze kononekara mu mutwe, nta kintu c'akamaro, nta kintu kizima yumvira, ndetse nta n'ic'akamaro avamwo. Nta na kazoza aba agifise.
Rwaruka mwatewe iteka ryo kuronka zino mpanuro. Reka tugaruke ku byo gukoresha ubuhinga bwa none bwo gutumatumanako amakuru. Nimubukoreshe mu kwiyubaka, kubaka abandi, kubaka igihugu gusa. Mubikoreshe mu guteramira amahoro n'umutekano, mubikoreshe neza. Mubikoresheje neza, muzoteza imbere ababukoresha, buteza imbere n'igihugu cacu. Ni isoko ridasanzwe ry'ubutunzi bw'iterambere. Mwitabire ibikorwa byo kwiteza imbere, murangwe n'umwete, ubwira n'ubukerebutsi, kandi murushirizeho kwitaho gukunda igihugu cabibarutse. Nimwijukire kuja mu mashirahamwe, muhanahane ivyiyumviro vyubaka, kandi musangire imigambi. Kanatsinda abakera barayamaze bati, umutwe umwe mwigira inama, imiti ikora ikoranye, ubugirigiri bugira babiri, tubiri tuvurana ubupfu, nyamwigendako ntarimira impeshi. Leta irongowe na Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yarakoze ivyo ishoboye byose kugira ngo itorere inyishu ikibazo cari gihanze co kubura umutahe. Ejo rero mukarangiza amashure mufata iya mbere, murumva ko ibikorwa biriho. Koresha imitwe yanyu, mwiteze imbere, mwongere muteze imbere igihugu cabibarutse.